Batuk, jangan diabaikan ya, bisa jadi itu gejala TBC. Segera periksa ke puskesmas atau rumah sakit terdekat ya. Yuk, lindungi diri sendiri dan juga keluarga terdekat ya. Nah, TBC ini penyakit infeksi yang menular, jadi jenengan tertular dari orang lain. Ya, biar nanti tidak menular ke orang lain, jenengan harus pakai masker. Kalau meludah, usahakan di tempat yang langsung mengalir airnya. Atau kalau di area terbuka, cari yang ada tanah atau pasir. Kontrol rutin, minum obatnya tidak boleh putus, minimal 6 bulan. Karena nanti memang ada beberapa reaksi dari minum obat itu yang dirasakan oleh jenengan. Bisa agak mual-mual sedikit. Kalau mual-mual sedikit ya waktu minum obatnya disertai dengan camilan atau minum manis atau apa, yang penting serileks mungkin. Gatel-gatel, kalau gatelnya hanya gatel sedikit tanpa ada bintik-bintik, silakan dilanjutkan. Jangan kaget nanti warna air kencingnya berubah agak oranye, agak kemerahan, itu reaksi obat. Tidak ada pantangan makanan karena tidak ada penyakit yang lain, jadi semua dikonsumsi. Kalau bisa yang bergizi. Dan yang terakhir adalah jangan lupa berdoa.